20 мамыр 2024 жыл. Алма сорт Айнур, Қазақстанның селекциясы. Керемет алмалары, тәтті, дәмді, шамамен 200-300 грамм салмағы. Каналда бірнеше видеосы бар осының піскені. Жақсы сақталады, өнімділігі жоғары, күтімі жеңіл, ыстыққа төзімді, суыққа төзімді. Қараңыздар, қаншалықты алма. Қараңыздар, мынаның барлығы алма. Алма. Мынаның барлығы алма. Түйіндері бар. Уже өсіп қалған алмалар бар. 8708 171 93 78. Қаламшасын сатамын күзде.